Kardom. Aphrangsi Hunmilan Creative mate neli channel kelangver atum aphan neli suri suri akardom pajir-iklo. Kove ajo henu ke-e heno pusi pu, arong song ko ke-e dun nangpo sita non akethe ke heno pu, lasi neli non abang ke phengnu arong kedong lok nanglangdun-ik tha. Anjo. Son kipi lote chingjok dapikpi mate pu dongsu dongsu lote te di ho. Chingjok der u lasi sonsi klem rong lo neli, son dongsu dongsu koson. Pangthai bot bot titilo jo. Ji dong. Dongsu su delo jo sonsi jo. Son thak hal hai ta dopik lang mati di ho di. Si neli non lahai lok si pangthai bo pin non abang ke. Kangram ta kangram suri jo pan pelang mo la. Zonal festival jutdet si pangthaipo. Zonal festival jutdet lote ke ningkreng vang pin mo mati di. Lasi pangthaipo pu. Aphengnu arong abang mati sonsi pinchong ver mati the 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 vangvedetlo. Sonsi sonni ho nangtum ta di. Phengnu si upor nang nong ke phengnu thelo ma che kove thelo mati di, lasi nong ke lasonsi klem nangpo. Sonsi pang dong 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 rup rup nangpo. Nangpo jo. Dong rup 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 sonsi. Akove arong penang an do mati di, anke arong suri thom suri phli an doji, sojo si phengnu ta lason ta thalo kedun chom pharo hini baro goi phengnu ta di. Ke non kepacham ye abang ke sung chelo jo. Si kopine a medicine do adawai do pute nangthan-ik tha, phengnu pachem adawai. Mane mana thek pute nangthan-ik tha. Comment along pachini-ik tha. Jirpo jirpi atum. Jo, itum hangsi dong nang re re ko. Pachemlo tiko. Laso Mendram arong along abang ke kove ajo Mendram ta do jal hedi. Man ke so Mendram arong along piu do ko jal, osomar atum chulgi pulo, ke chulgi hai no, cholo so Mendram arong along si dam lo lo osomar atum cho. Piu do ko lo. Hadak dak kemen dopik. Lahenlo jo Mendram arong jo. Athik along soli. Langsong thi thi di ho. Kono paklang tha. Chunu do non dok chilo la chumi chilo la.